Aceh. Ada yang komentar dulu. Nyan bak panggong maulid, untuk apa dia singgung-singgung masalah politik? Nan tu soe-soe komentar. Nyan peureté yah jih agen-agen gas. Peureté yah jih awak agen minyeuk tu nyang cok minyeuk subsidi, nyan keuh yah jih. Maka jih aneuk jih han teunang inan ikomen teuka peungalai. Memang teungku nyang meurasa teupeh kana bu teungku langsung ibeudôh. Peue nyang peugah masalah nyan? Peue tidak peugah, meulayak kah? Ai bat raya kah? Bèk peugah-peugah teupeu teungku, daging kontrol, tapike masa Soeharto jameun. Kan teungku lewati masa Soeharto jameun teungku. Meuteupeu jih tapeugah masa Orde Baru. Ingat kalian? Meuteupeu jih tapeugah nyoe meurunoe peuduek lam rumoh. Ulôn peugah lôn, lôn tanyong bak arwah abi lôn, ya Allah maghfir lahu. Lôn tanyong, "Abi, duek lam rumoh." Nyang nyoe 17 Agustus jitamong teuntra lam gampông Dui, barô tanyoe mandum duek. Tho mungkin tanyoe keudeh, ideh meukumpul bak lapangan duek meunoe teungku. Peue peugah tu? Tidak sadar teungku apa yang diberikan oleh rakyat Aceh kepada Indonesia. Berdirinya Indonesia itu sebab apa? Sumbangsih daripada rakyat Aceh yang walau pada akhirnya mereka mengkhianati teungku. Ikei sabe kupeugah nyoe teungku. Ngai jeuet droe. Bèk anggan that bak mentang-mentang ka jeuet keu peujabat rayeuk teungku, ya tong-tong krek. Semua gaji-gaji mereka daripada kita rakyat. Kalau mau memang bermain antara rakyat dengan pejabat, saya yang memimpin rakyat di seluruh Indonesia. Keuneuk peugah meusidroe ureueng bèk bayeue pajak, keuneuk na apa ni? Mak ilih peue inan. Hebat raya ka. Teuh na jabatan tantang rakyat nyoe lagèe musoh bak mata awak nyan. Pakon hana meusayang-sayang, taeu apa kebutuhan rakyat hari ini. Inilah perlu ketegasan ataupun mengambil sikap oleh para bapak dewan-bapak dewan. Tapi tolong kalian ini maaf ya, maaf. Ada video yang dikirim oleh rekan-rekan kami atau gurèe-gurèe kamoe, dikirim keu lôn. Lôn kalon seolah-olah kalau di Banda Aceh, di Dewan Banda Aceh, apa Dewan Aceh, itu kalau tidak salah saya ada dua orang tuh, Bu, yang selalu menggaungkan atas kepentingan rakyat Aceh. Yang pertama Bang Irfan Syah yang agak brewok bacut tuh, Bu, nyang watèe ihab broh biya tujuh bang nyan. Tapi peureulèe teungku ureueng meunan. Beliau menyuarakan hak rakyat Aceh yang sudah dizalimi oleh penguasa. Beliau yang bersuara dalam parlemen. Satu lagi yang dari kalangan wanita, siapa itu namanya? Ibu Martini kalau tidak salah. Nyang dua droe nyan nyang na angkong. Nyang laén kunyung. Tapi preh-preh lagèe pada na pencairan, pencairan, pencairan. Nyang keu nyan lagèe. Pakon han disuarakan? Apa hari ini yang menjadi kendala dalam kehidupan rakyat Aceh? Mereka yang kita wakilkan dalam parlemen, suarakanlah kepada pusat. Itu tugas mereka. Makanya kan pernah saya sampaikan, jangan-jangan mereka yang diberikan tugas tidak tahu apa tugasnya. Ini kena na tugas hana jeuet putra. Makanya dia hidup kan ada dulu. Ngi guna daging ngon dong. Maka tasuarakan, nanti ibu, oh, macam nyan, nyoe baca, oh, kerjalah. Ha? Berikan kenyamanan kepada rakyat Aceh. Ka lheueh talewati dulu, ka lheueh talewati. Berbagai perihal di Aceh ini sudah kita lewati dulu. Daripada itamong Jepang, itamong Belanda, Portugis, dumpeue ka lheueh talewati. Tapi kenapa di watèe ka berhadapan dengan perdamaian dulu, belum juga kita rasakan benar-benar yang dinamakan dengan kesejahteraan. Makanya ilôn hana seunang dulu. Talon-talon hinoe mantong na praktek mafia, di sana masih dikuasai mafia, semuanya dipegang mafia. Terakhir kita masyarakat teungku lagèe ureueng beudaha. Nyoe lom masalah bendera, nyang bendera bintang buleuen. Nyan ikut mikir dikit. Ipeugah lé awak nyoe hanjeuet peuék bendera nyan. Pakon separatis. Asai ka tapeuék bendera bintang buleuen, itu bendera separatis. Tatanyong teuh, kenapa kalian mau berdamai dengan separatis? Digogo tatanyong nyan. Kalau separatis kan mesti dihabiskan, kenapa mau berdamai? Keupeue damé? Karena até bumoe meulimpah. Iba han tatem damé, Bang. Nyan tertuang dalam poin Memorandum of Understanding, nanti kalian lihat poin-poin MOU itu di poin 115 tentang bendera, himne, dan lambang Aceh. Ka ngieng nyan lihat. Bèk that tanyoe peuék ka peugah separatis, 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 separatis. Teungku icah keuneuk hawa keuneuk tiga Aceh nyoe teungku bungok ngon bintang buleuen kub hawa keuneuk kanan nyan. Nyoe teungku, bu bèk lé droeneuh, maksud teungku peugah meunan na uri-uri bulèe, hayang na na bulèe teungku. Hawa dah teungku ha, dek na ka peujuang-peujuang ka nyoe watèe geubeujuang untuk apa itu semua teungku? Supaya aneuk cucoe tanyoe bèk lé peungeut lé gob. Nyan baroesa ijok péng 8 triliun nyan teungku ijak teujalok, teujalok nyan, teujalok. 8 triliun tambah 2 triliun untuk kombatan. Enteuk meunyoe kon teungku, kalian minta nomor HP saya, neuteunak kèe meunyoe kon. Neucatat nyan. Ijok péng nyan ipeudam. Ah, peng, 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 cok, cok, cok. Tapi, sapu, sapu. Ka, itu yang pertama. Yang kedua, nyang bèk kapeuék bendera, nyang bèk kalakèe merdeka, péng cok ju. Ha. Neutuléh. Nyang keulhèe bu, ipupok GAM ngon GAM. Hana patéh neutuléh, tameulindong bak Allah, neutuléh nyoe beutôi. Teuh. Mulai itu ibeudôh GAM dari sinoe ijak, ureueng Mualem jahat keunoe keu GAM di jameun masa kèe na kami ka bri prang. Nyan item Jakarta budok nyan. Bèk bangai. Ijok péng ipeulon. Lagèe nyoe Teungku, jak ku teumikir Teungku. Hayeue that ka Aceh uroe nyoe. Kèe Teungku ngieng kan, nyan kukhém lagèe u nam, jak kumenak sidroe u nam. Péng koperasi nai tamong keunoe. Oh, hayeue that péng nyan, hayeue. Nyan pejabat-pejabat lam gampông Teungku bèk na ngieng-ngieng lôn. Péng koperasi nyan Teungku, ulang lom, ulang lom. Péng koperasi nyan, dosanya itu imbang seperti berzina dengan ibu kandung di depan Masjidil Haram. Na deungoe? Meunyoe deuh, bèk neutueng. Péng koperasi nyan neupinah. Bubé lé nyang bak droeneuh jaweueb ngon jujur. Meunyoe neuteumé lam gampông nyoe na ureueng meuzina ngon mak, nauzubillah. Na beungèh nyan. Beungèh, mandum beungèh nyan. Bahkan ada yang sok-sok jadi pahlawan kesiangan. Doa aja ya, bèk poh. Mencemarkan nama gampông tanyoe. Payah usé lam gampông. Meudoa peduli that. Jadi tamong péng koperasi teungoh pakai cara péng ureueng thèe dum. Sabab péng. Bèk munafik lah. Neupike kegiatan kita itu tidak dipantau oleh Allah. Peue hana geuteupeue lé Allah? Oleh nyan daripada koperasi Teungku, oleh nyan ka di peue nyan, main ludo peue, main batèe, domino, hayeue agam. Nyang keu nyan tipe pejabat-pejabat nyang utak ka ipeungaruh lé Yahudi Teungku, nyang model-model meunan. Idong hana peue Teungku, ateueh penyampaian siapa pun yang tidak senang nanti boleh jumpai saya Teungku. Taduek. Kon meuka kuat peugah, kon meukuboh ya ba. Aceh watèe keuneuk peugah Aceh Teungku, tidak perlu ditanyakan apa agama mereka, tidak perlu. Ketika berbicara Islam, Aceh tidak usah ditanya. Hana peureulèe peugah. Tetapi kenapa praktek keagamaan kita tidak sesuai dengan apa yang kita ucapkan? Tapeugah kita nyoe beragama Islam. Adakah Islam itu kita praktekkan dalam kehidupan? Ureueng nyoe iplueng Teungku. Lain dari penyampaian, lain pula kita lihat dari perbuatan mereka. Inilah tipe munafik. Makanya Teungku tahu udép nyoe, ilôn sabe kupeugah kan, udép hana trép-trép ho. Tiap ho pakai udép, tiap ho. Nyoe kan teupeue dalam berita terbaru kan, bahwa diumumkan oleh Amerika, apa namanya, Saudi Arabia. Saudi Arabia, di Arab. Diumumkan lé awaknyan bahwa haji nanti ke depannya kita merupakan haji terakhir di musim panas. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ini teguran untuk kita semua ya. Keu geutanyoe mi. Ya, haji di depan ini nantinya berarti haji terakhir di musim panas. Bahaya Teungku, bahaya. Pakon teuma Teungku, meunyoe haji di musim dingin, itu artinya Teungku meutuah, ada potensi turunnya salju. Dari berbagai banyak hadis akhir zaman, Rasulullah menyampaikan, apabila kalian nantinya mendengar bahwa Dajjal itu telah keluar, maka larilah kalian sejauh mungkin, apa, peukheun, walau kalian harus merangkak di atas salju. Itu kalimat beliau. Meunyoe ka tadeungoe Dajjal ka iteubiet, taplueng sejauh mungkin, walau kalian harus merangkak di atas salju. Potensi turunnya salju berkaitan dengan hujan, musim dingin. Nyan meunan ingat saboh. Berarti kan, tanyoe nyoe, Ramadan nantinya. Ini kan mau dekat Ramadan. Kalau dari ilmu hisab, kalau saya tidak salah, ilmu hisab, tanggal 17 entah tanggal 18 Februari Ramadan. 17 atau 18 Februari Ramadan, puasa. Artinya 17, 18 Maret, uroe raya. 2 bulan kemudian, kita memasuki bulan Zulhijjah, bulan haji. Berarti, lebih kurang haji di tahun 2026 nantinya, kalau bukan awal bulan Mei, ka keu akhé bulan Mei. Nyan haji terakhir di musim panas. Berarti di 2027, kemungkinan besar berkaitan dengan hadis tersebut, bahwa kita akan menghadapi haji di musim dingin. Artinya ada potensi turun salju kan? Apakah Dajjal itu keluar di 2027, 2028, atau seterusnya? Wallahu a'lam, na'udzubillah. Kita semua berlindung kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, hana treb lé meutuah. Takalon donya lagèe nyoe, Teungku, sigoe-goe taho, ujeuen hana nyang reda. Ini ada potensi banjir ke depan, Teungku. Maka neuingat, meunyoe keumaksiatan mantong meutabu mubayeue di Aceh, neupreh, Teungku, nyang peurtama geuyok-yok lom Aceh nyoe. Neupreh. Sabab pakon, Teungku, ureueng hana teumakot lé. Desya geupeubuet beukeukalan, bahkan uroe nyoe tempat-tempat keagamaan sudah mulai kosong, ka sepi, pengajian sepi, sembahyang jamaah sepi, tapi tempat-tempat kemaksiatan hari ini bertahan dengan keramaian, Teungku. Inikah orang-orang yang selalu takut, yang mengatakan pada bibir mereka bahwa mereka adalah hamba Allah yang takut kepada Allah? Nyan kalimat nyan nyang paleng le teubiet di watèe trok bala. Ié tsunami, maaf, kita sedikit menyinggung, bukan berarti menyinggung luka lama, ya. Semua itu takdir dan ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunyoe nyoe lôn tegur uroe nyoe, tapeukeukai droe daripada kerusakan, kemaksiatan dan kezaliman di Aceh, dipastikan rayeuk kemungkinan tsunami itu akan kembali dulu. Dan ingat ya, tsunami bukan berarti harus melalui gempa. Kon. Ie jiék nyan, Teungku, hana meucéh ngon gempa. Demikian, Teungku, gempa tidak mesti ada tsunami, tsunami tidak harus melewati gempa. Nyan ingat. Nyoe lagèe nyoe geuyndram lé Allah hana mata uroe, Teungku. Hana mata uroe mantong padum uroe. Kita pernah ingat? Geupeugah lé Nabi akan tiba masa nanti umat lôn bahwa mereka tidak menyangka ureueng nyang ka jiôh daripada nilai agama, ketika mata uroe hana teubiet, dia tidak terbayangkan kalau ini awal daripada kiamat donya. Han teuingat. Kenapa? Karena yang ada di ingatan mereka itulah tentang nikmat donya, megah donya, kehidupan yang serba mewah. Itu aja yang tergambarkan. Dan ini bahaya, Bapak Ibu. Bahaya. Sekarang kan semua model, peue kheun nyan, konten. Semuanya buat konten hari ini, Bapak. Ya, kita akui atau tidak, semuanya serba konten. Nyoe sebenarnya masalah. Ateueh peue, Ibu? Ateueh pribadi kita sebagai manusia yang bijaksana, yang saling menolong, Teungku. Kan dalam Islam ada satu kalimat, Teungku, "Al-Islam kal jasadil wahid." Islam itu tubuh yang satu. Artinya saling memperhatikan, saling menolong, kan? Uroe nyoe taeu ureueng mupok meunan, Teungku. Ureueng mupok, awai peugah konten ilèe, ureueng kamoe awak, ifoto lé. Pek, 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 pek. I ureueng nyan ka meutubek, ka cok kèe lé. Ka preh, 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 preh. Dah, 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 dah. Foto lé. Demikianlah nantinya. Coba kalian bayangkan apa kata Nabi tadi, bahwa ketika mata uroe, Teungku, geutôb lé Allah, itu diperintah oleh Allah. Diperintah oleh Allah. Hai malaikat, tahan matahari. Berapa lama, ya Allah? 3 kali 24 jam. 3 kali 24 jam mata uroe hana. Tidak ada yang berpikir selain mereka orang yang selalu sujud karena takut kepada Allah. Merekalah yang takut, apakah ini awal daripada geutôb pintoe taubat? Peu kheueh nyoe dari awal tiupan sangkakala? Itu mereka yang menangis. Adapun kita yang larut dengan kenikmatan dunia, tidak terpikir di mana hana mata uroe, hana mata uroe. Enteuk seupôt bacut-bacut, bacut-bacut. Pagi seperti sore tu. Sore seperti malam, gelap. Padahai seupôt. Eh, kok ka seupôt? Dit ureueng nyang teuingat itu awal daripada tutupnya perkara dunia tu. Ha? Dit ureueng teungoh lalém tu. Paléng-paléng nyang sibuk selfie, sibuk buat konten kan. Paléng-paléng foto. Kamoe di Aceh hana deuh mata uroe ka lhèe uroe. Keu kiamat hana teuingat. Posting. Idéh bak gob di, bak kamoe hana cit mata uroe, lagèe nyang teupeu. Padahai nyoe beureumpok lima. Ini akan kita lewati, Bapak Ibu, ya. Nyoe akan kita lewati, yo. Bak kamoe, jeuem baru poh 12.30 cot uroe, tapi sepertinya sudah jam 6 sore. Nyan takalon laju media nyoe disibukkan terus. Jam 6 sore seperti pukul 12 malam. Han teuingat. 3 kali 24 jam redup teungku. Dit ureueng nyang teuingat lagèe ureueng dit teuingat uroe nyoe keu ibadat, meunan keu ureueng dit teuingat untuk peukara kiamat. Uroe nyang keupeuet neupeugah lé Allah, "Keluarkan matahari di sebelah barat." Lagèe nyan jiteubiet teungku, baru geumentaran, siapa pun yang melihat semua ketakutan, kata Nabi kan. Nyan bak watèe nyan ureueng baru merasa. Ureueng geuplueng mandum teungku keuneuk ibadat, sementara buku taubat, buku ibadat, catatan amal sudah ditutup, tidak diterima apa pun lagi. Taubat pun sudah tidak diterima. Tutup mandum. Barulah plueng deuh plueng. "Ya Allah, hana lé, ya Allah, mata uroe ka blah barat." Neupeugah lé Nabi, "Hinan ureuëng barô geuplueng, ho geujak Teungku, geujak ibadat." Jiwoe rumoh Teungku, apapun harta yang mereka miliki, mereka semuanya berebut untuk bersedekah. Nyan Nabi nyang peugah. Geuplueng ureuëng nyang kaya-kaya geucok bagian dari harta emas mereka, geuplueng bak-bak ureuëng gasien jak peugah, "Pak, nyan pat seudeukah Bapak keu droeneuh bacut." Geukheun lé ureuëng gasien, gobnyan meunurot na tadroe geucok breuh saboh mok lé ureuëng gasien, geukheun bak ureuëng kaya, "Pak, bèk neumeuseudeukah keu lôn, Pak. Lôn keuneuk meuseudeukah keu droeneuh, Pak." Hinan ureuëng watèe trok bak uroe nyan, baru sibuk bersedekah, padahai nilai sudah tidak ada. Hana geutông lé, dak ibadat rumoh hana geutông lé, dak seudeukah hana geutông lé, dak syahadat saboh hana geutông lé, pintoe ka geutông, buku ka geutông. Tapi bak watèe nyan ureuëng baru sadar, nyang uroe nyoe mantong na keuseumpatan, adakah kita berebut dalam hal ibadah kah, bersedekah kah? Inoe Teungku. Nyang bak watèe nyan watèe ureuëng hana lé geutông seudeukah Teungku, ho geuneuk ba, geusumpom nyan mandum. Baru mereka teringat kepada amal terbaik dalam pandangan Allah, membaca kitab suci Al-Quran. Neupeugah lé Nabi, watèe seudeukah hana soe tueng, mereka mengambil jalan pintas untuk menambah amal mereka lewat membaca ayat suci Al-Quran. Iplueng u rumoh mandum ayat nyoe tapeugah nyoe, ya, daya. Taplueng u rumoh mandum, tabeuet Quran, watèe tabuka, sungguh luar biasa. Allah tidak memberikan lagi, semua ayat-ayatnya sudah diangkat. Tabuka Quran putéh lagèe keureutah kosong. Nauzubillah, ya Allah. Ho taneuk jak lom ayat. Sementara posisi kita masih hidup, akankah kita melihat peristiwa kiamat? Nauzubillah, summa nauzubillah. Paling khek manusia meuteumé keadaan peristiwa kiamat. Inilah yang selalu kita bicarakan, Teungku meutuah. Jangan lagi kita larut dengan apa yang ada di hadapan kita, Teungku meutuah. Sungguh kata Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Hai manusia, jangan tertipu dengan apa yang kalian lihat." Peue nyang neungieng lé ureuëng droeneuh nyan bèk sampai keunong peungeut. Kenapa? Karena apa yang kalian lihat itu belum tentu seperti apa yang kalian lihat. Peue nyang tangieng nyan gohlom teuntèe nyan. Inilah dinamakan dunia ini banyak dengan tipu-tipu muslihat. Yang ada kita hanya terbawa dan larut dengan kenikmatan dunia sehingga tidak memikirkan berapa sisa umur kita, berapa sudah umur yang kita jalankan, berapa banyak amal yang sudah kita persiapkan. Karena nantinya kehidupan akhirat jauh lebih lama ketimbang umur kita di dunia. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, uroe nyoe tacek mantong masalah ibadat, ya. Masalah ibadat geutanyoe uroe nyoe watèe tacek-cek mantong, ya Allah, serba kekurangan. Sudah banyak kealpaan, banyak kekurangan. Bunoe peugah lé Walid Seumeubeuet dari 20 tinggai lapan. Eh? Ho tajak Umi, sisihkan waktu sedikit untuk kita dalami masalah ilmu pengetahuan agama. Ini penting untuk menyelamatkan hidup di dunia. Donya nyoe penting Teungku untuk tamita ngon peuseulamat. Nyang meunan jih, i donya tamita sesuatu yang dapat menyelamatkan kita dalam perjalanan akhirat. Nyang keunyan donya. Man le lalé, tapi jangan disibuk-sibuk that. Brat that disibukkan dengan perkara nyan, nanti penyesalan pasti. Jak beuet dua, jak beuet. Na watèe bèk tapreh pengumuman. Bèk, inoe na pengumuman meunyoe beuet? Na? Na, mau Aceh kan, ada pengumuman itanda. Ilôn nyan tapi ilôn peugah. Itanda pengumuman. Bunyi alunan pengumuman nyan itanda lé ureueng. Pengumuman! Tipe nyang pengumuman gotong royong. Sabat tajam. Meunyoe agak lambat bacut, pengumuman. Nyan biasa bantuan. Sabab meunyoe bantuan ada hana beutôi that pi kalimat, gob that deungoe. Ilôn punya nyang beutôi mikir tu. Meusti teukeudi, maaf, maaf ya, meusti teukeudi ureueng nyang pengumuman nunggu nggak jelas, omongannya kan nggak jelas. Umpama, ini contoh saja ya. Pengumuman, penyerangan jok breuh. Nyan beulam teungeut ureueng geubeudôh nunggu geujak u nara. Trok keudeh-keudeh Teungku Imum Putra, deuh kudeungoe tanyoe breuh bak ujong. Breuh. Peungeuh keudeh punyueng. Tapi watèe azan, kok jak ureueng keu ureueng. Maka jih kupeugah lom di ureueng lam tanyoe Teungku. Maaf ya, lôn tanyong bak droeneuh. Hinoe gampông tanyoe Alu Naga. Lôn awai kalau saya tidak salah na pidato na lupa bak seumeujid, Palu Naga cit. Ka, padum droe Teungku Imum gampông nyoe? Bak droeneuh, hana tanyong bak ureueng nyoe, bak droeneuh, padum droe Teungku Imum gampông nyoe? Hana meuturi ni. Padum droe Teungku Imum, ayah? Lhèe droe. Cit beuna mupeut nyoe. Mupeut droe beuna, beuleu Teungku. Peulom nyoe na generasi kita yang tadi tampil gurèe-gurèe kita nyoe mantap lah. Nyan hayeue keu droeneuh. Tempatan ureueng-ureueng na ileumèe peungeutahuan agama. Peugöt pengumuman pengajian, bri pengajian, arahkan mereka kepada jalan agama. Itu tugas kita tokoh agama. Cuman yang sering terjadi bunoe, pi lucu ti kan, yang sering terjadi tu. Pengumuman beuet. Pengumuman pada masyarakat malam nyoe na pengajian, neujak ju meunasah, gurèe ka na di teumpat. Sigoe teuk kepada masyarakat ka jeuet neulangkah, na beuet malam nyoe lagèe biasa, nyoe gurèe ka na di teumpat. Hayeue keudéh bak peugah pengumuman. Enteuk taeu bak beuet nyang hana soe, enteuk nyang peugah pengumuman ayo. Bukan kejadian nyan. Penyakit atau penyakit. Nah, na kupeugah lagèe nyan. Nyan lam masyarakat neupantau siap perangkat-perangkat desa na lam laba, meunyoe hana neumè kado rumoh ikat kaki neutarek. Soe yue Teungku Putéh RK, meuikheun lé perangkat mangat that, meunyoe hana mangat treun kah wék kèe. Bèk bak duek keu perangkat cecek ék dulu, cangkak hana bak peuduek, bak beuet kan dia. Jak ya, seumayang tarawèh pih meunan, meunyoe hana deuh perangkat ikat taloe bak ulèe, tarek ju meunan mata. Duek ulèe, duek ulèe, bit-bit hana ulèe, nyang mana cara peugah? Nyoe dua imam jalan, kita seorang pemimpin yang mengajak masyarakat kepada jalan agama, sementara kita tidak di situ. Nyan ijin. Kiban tapeugöt peraturan. Nyoe mandum-mandum teupeugöt, beugöt di bujroh teuma mandum tuah. Baik perangkat-perangkat yang dalam gampông masyarakat. Cuma sedikit kita sarankan ya, tanyoe nyang peugöt pengumuman, nyang peugöt pengumuman, bèk leupah narit, bèk teupèh gob mandum tuah. Na pengumuman uroe nyoe hana adab. Nyang pertama pengumuman hana adab, neudeungoe. Nyoe kepada masyarakat ka jeuet neujak u meunasah, na pengajian. Droeneuh nyang ureueng-ureueng tamong, nyan pantang that basa. Droeneuh nyang ureueng-ureueng tamong bèk neuatoh ék keunoe, nyan jeuet tu. Sabab ka lampôh nyang keunan bang toh ék, nyang geubloe tanoh toh ék ban lampôh droe tu. Bahasa nyan payah ubah, hana yum sagai gob ureueng tamong. Nyang inoe bahasa nyoe payah ubah, ubah. Nyoe watèe taneuk peugah rapat, watèe lam rapat teungku kan, tapiléh taneuk peuék keu tuha peuet, ikheun nyoe nyang bèk tapiléh jih nyan awak tamong. Sang-sang brok that awak tamong. Kiban cit, tanyoe tapeutimang inoe kan asoe lhok, asoe lhok. Peutimang asoe lhok, watèe gadôh péng gampông, asoe lhok pajoh. Ai, geumikir ke. Boh, wadah ureueng-ureueng tamong, dia punya pemikiran, wawasannya luas. Kadang ngon tamong, ureueng tamong nyan teungku, ngon iduek jih dapat berkembang. Teungku dua bangkit nama dan kualitas, demikian kuantitas gampông. Apa salahnya? Ureueng tamong punya pikiran. Nyang bèk terjadi paké lam masyarakat lôn nyang teubi-teubi peureulèe lôn peugah. Nyan Teungku Imum, maaf, pakon lôn peugah lôn bunoe beuna meupadum-padum droe. Mak, padum, padum, padum droe. Keutika lagèe nyoe teungoh ujeuen, na ureueng nyang kureueng sehat, lam sakét. Teukeudi tiba-tiba hana Teungku Imum, na ureueng laén nyang gantoe, nyan peureulèe neuseumiké dari jinoe. Saya terinspirasi kan, kalau saya tidak salah, di tahun 2018. Watèe nyan nyang kerap ureueng meuninggai dalam satu hari, sampai limong droe ureueng meuninggai di satu kampung. Itu terinspirasi Teungku. Lôn pikir ju nyoe dampaknya akan meunoe Teungku, maka ke depan harus begini. Nyan lôn pikir lôn. Siuroe lam saboh gampông, limong droe ureueng meuninggai. Nyan pikir dah. Meunyoe teukeudi Teungku Imum sidroe, ho jak? Nyan payah neupikir akan kejadian. Inna lillahi kali. Teungku Imum ka kubereh-bereh droe ju. Kana rezeki lom. Hai, memang kan rezeki Teungku Imum. Ya kan? Nyan ada pungkiri Teungku. Kadang-kadang si Naru nyang doa, udah Teungku deh, ho. Hana, hana, hana. Baru geuneuk jak Teungku Imum. Tinggai nyoe én wartu hana hôi thé. Bèk neukhém kon mangat tacalok lam punggong ureueng nyan. Nyan dah tagoe gèt-gèt untuk meugadang najih, tateumanoe ureueng maté di bumi, tateumanoe bak nyoe, nyan najih, nyan najih. Paléng-paléng taboh taloe, tahu lam neuheun nyan di lam krueng nyan. Laén pun damai dia kan. Baru geuneuk jak Teungku Imum, ka mulai. Inna lillahi, nyan lé, nyan lé Teungku Imum. Beudôh. Hana meutuho jak lé. Buku jalan kanan, buku jalan kanan. Baru neuseumiké-seumiké. Inna ka lhèe droe. Bèk lé, tang-tang lagèe nyoe keumayang. Nyoe teuh lôn peugah meunoe, ka lheueh lôn kalon keujadian ureueng meuninggai lam siuroe limong droe saboh teumpat lom. Gohlom geujak, inna! Ka na limong droe. Teungku Imum geudong bak pintoe rumoh. Paléng-paléng geuseumiké meunoe keunan. Soe nyang paleng kaya di antara limong? Nyoe kon Teungku Imum inoe. Bèk di lôn kupeugah nyoe na, bukon Teungku Imum nyoe. Kon. Kon Teungku Imum di bumi, Teungku Imum di planet Mars. Nah, idéh murah. Idéh keujadian, dia bawa idéh barusa. Paléng-paléng kamoe pike, sabab nyoe payah taubah dulu. Karakter kita Aceh uroe nyoe kukalon kan, asai meuninggai ureueng kaya, meusunoh-sunoh ureueng jak meunan. Nyoe hanjeuet nyoe. Nyan kon karakter Aceh. Eh? Meunyoe meuninggai ureueng kaya, suboh ka trok ureueng meunan. Suboh. Awai that keu Teungku, sayang gobnyan. Kiban sayang, mampéng bujai. Dak seudeukah keu lheueh inan pinteue. Samadiyah lagèe nyan cit Teungku. Neupatéh, hana patéh. Kalian lihatlah, ini kan fenomena yang sering terjadi di tengah kita. Kalian lihat, kan fitnah. Peue tajak dakwah keunoe tajak peugah fitnah, tajak peubrôk, bukan. Ini yang mesti diubah. Yang tidak sesuai dengan norma-norma Aceh. Hanjeuet. Nyang meunyoe bak ureueng gasien Teungku. Neupatéh bèk, neupatéh. Kalian buktikan nanti, kalian praktekkan ata lôn peugah. Bung meuninggai ureueng gasien, ci neueu siat nyang awai trok soe Teungku. Paléng teuga tetangga. Ureueng gasien atau rakan beliau yang rakan akrab lah. Ha? Geujak geumpah awai trok. Nah, jinoe ka meukarakter, maka tidak semua ya, jangan salah, jangan nanti salah kita artikan. Hana mandum Teungku meunan, sidroe dua, lhèe peuet, limong nam, tujoh lapan, 10, 10. Tapi taitong le situ. Jadi kalau na 10 nak baca tu. Hana soe jak geumpah. Nah, nyoe fenomena yang saya alami ya. Maka ilôn meu'ah bak droeneuh. Meunyoe di seputaran lôn sendiri, nyan meunyoe meuninggai ureueng kaya, na nyang hana lôn jak, na nyang hana lôn jak. Pakon? Kuteupeue jih ramé teungku laén inan. Tapi meunyoe meuninggai ureueng gasien, kuteupeue jih hana soe jak, kujak lôn. Pat nyang jeuet lôn bantu, hinan lôn bantu. Bak ureueng gasien, karena ka meunan utak manusia di akhé zaman, ho nyang mupéng keunan mangat. Nyoe bahaya, geukalon lé Allah. Ilmu yang kami berikan, wa an ilmihi madza amila. Untuk apa? Ileumèe nyang lôn titip bak kah nyan keupeue ilèe? Apakah untuk membantu fakir miskin, ureueng gasien dalam ranah-ranah keagamaan, untuk membantu kah atau menjadi keuntungan kah di atasnya? Itu akan ditanya oleh Allah. Ilôn hai ilôn dukung dua, meutuah lôn peugah. Nyan nyang keuh meunyoe tulak-tulak kafarah nyang aku mendengar tulak kafarah, itu mesti disesuaikan. Meunyoe nyang kaya, neulakèe nyoe beuleueh hana upeue deungoe. Tapi kalau orang gasien, tolonglah. Bèk meunan dua. Tak ureueng-ureueng gasien kan? Kita bisa bantu. Kita diberikan ilmu oleh Allah. Na ileumèe tanyoe. Tabantu ureueng gasien, apa salahnya? Sehingga Allah bri mudah rot laén, bèk tadeungoe ureueng meuninggai, ureueng gasien, ureueng putôh. Meutamah tapeuputôh tanyoe lom. Teungku meucucu di gaya. Gohlom nuju ka payah geujak peugala lampôh untuk geujak bloe breueh tulak kafarah. Na teungku dum di Aceh. Dum. Bahkan na saboh teumpat lôn pidato di Aceh ya, di Aceh. Ini kan ada rekaman, ku ya, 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 live. Ini kan nonton. Nanti yang hana terima pasti komen di tengah ke. Yang kagak nyan pun gak heran. Yang kena gadoh tabunggah lam gampông kan, takumpulkan masyarakat mandum. Nyoe droeneuh, kupeugah bak droeneuh. Uroe nyoe lewat kanun gampông kita sahkan, "Asy-syariqu wasy-syariqatu faqta'u aydiyahuma." Soe nyang ceumeucue baik ureueng inong atau ureueng agam, keduanya wajéb takoh jaroe. Nyoe bina masyarakat gampông tanyoe na gadoh tabunggah. Mulai singoh pancuri kamoe soe, pancuri kamoe soe. Nyan singoh laju beungoh lé teuma tuboh, pancuri nyan akan kita eksekusi, takoh jaroe. Geuseuôt sidroe lam kawan, "Kah hana meunan Teungku, na payah katanyong keu ceumeucue. Hana payah tanyong lé keu nyang kuat laju Teungku." Nyang meunan cara jih trik. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, makanya dalam ranah keagamaan Teungku, kon ka lagèe pikiran tanyoe, tidak. Kita ada diberikan peluangan ilmu, carilah Teungku. Masalah rezeki Allah ka geutanggong. Teungku paling mudah rezeki Teungku. Makanya bèk lé dalam ranah-ranah nan hinan talukui, lukui nyang babah thot, babah. Minah laén keudéh. Tanyoe jeuet keu Teungku Imum teulam dang, kaya dua poh jaga ayat terima. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Kan! Jak udang di, jak kuah lung di, kerja di. Nyang meunan wibawa seorang ustaz, wibawa seorang teungku. Hana peutimang jaglong, bèk main nyan. Hai lhak teungku nyan. Nyang meunyoe giliran ureueng gasien meuninggai, baca doa awak ya. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Rabbana atina. Dua krek ka Rabbana. Pakon? Nyang meuninggai ureueng gasien. Kulhu tujoh krek kan. Kulhu pi baca macam ni. Sabab ureueng gasien, meunyoe ureueng kaya, oh, baca doa. Hana dek, neu ka meurah. Nyang peugah meunoe bukon supaya sadar bahwa banyak Fir'aun-Fir'aun berpeci. Ya, ikut tanggung jawab deh. Dunia akhirat tanggung jawab. Ya, meunyoe ureueng kaya tu. A'udzubillah. Hana meucue pi. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu wa barakata ma talawnahu wa sallainahu. Sikrek-krek, bu, sikrek-krek. Karena pakon amplop nyan per sikrek kalimat nyan dikasih. Qul huwallah ngaji, bismillah, nyan koh lé na. Ar-Rahman, koh lom. Ar-Rahim, ka lhèe oh na. Kacau urai dah. Deungoe lé malaikat, hai geulanteue beuh. Kupiah ija reudah untuk minta rezeki. Mat tungkat lom teuboh, ngon poh-poh thèe. Lé malaikat beugeuteung, beuci gampang that jih keu teungku. Nyan watèe baca, apa kheun, kulhu, kulhu khatam tu, contoh saga tu. Ureueng nyang ikot di nah ayat ni baca, peue lé panyang dah nyoe. Saya kata, kamu dia tujuh krek, tapi nyoe habéh-habéh dah nyoe. Nyang geupeu macam-macam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah. Ikan yang nyacan mati dia tengok sang nyoe. Peue lé sama dia model-model uroe. Ikita lewat nyoe kadang bak ureueng kaya, hanya ureueng kaya mah habéh-habéh kulhu. Oh, mana? Doa, doa, hana teupeue-teupeue doa rông kheun. Bak ujong keudeh rông geutamong, "Ya Allah, neupeuseulamat, ya, untuk jeunazah nyoe, manyét nyoe, neutueng, ya Allah, neupeutamong lam syeuruga, ya Allah. Adak hana kutamong lom ilèe, neupeutamong gobnyan pih jeuet, ya Allah." Karena amplop, ya, jujur, ya, jujur, ya. Ahli bait dikontrol, oh, doa kaya nyoe, ka tamah, ka tamah waktu tu. Habéh nyoe pula. Peugöt agama jika tau pruet tu. Nyang tinggai pruet nyan geupriek lé Allah lam neuraka. Karena punya hihi nyang dulu. Neupiké jih keu teungku mudah-mudah, paling brat ancaman ku. Ente neulok dalam kitab Ihya Ulumuddin ku kiban geuancam, tanyoe teungku, ahli agama, tokoh agama, ha? Ha, leubeh lom ulama. Kan mudah-mudah ku nyan. Lam kitab Ihya geupeugah, "Yu'ta bil ilmi yaumal qiyamah fayulqa finnar," didatangkan seorang alim pada hari kiamat, fayulqa finnar, dicampakkan oleh Allah dalam neraka. Dia dengan hadisnya. Geupriek asoe pruet dua, geupriek. Lé geupriek asoe pruet, asoe pruet nyan mengelilingi ureueng nyang berkhianat bunoe teungku. Geupriek na, nam neuraka, meu'ah, ureueng meu'ah. Lam neuraka ureueng meukat sabu na inan, ureueng meukat tramadol na. Ureueng main judi layang pih na inan. Hai beutôi mikir droe bak layang ka jeuet main judi di Aceh. Pungo, daripada pungo. Mai ka jeuet hadir muhallil, peugah laju muhallil. Nek, nek ka jeuet nanti hadirkan muhallil, muhallil. Nanti beutôi perahu dari Langkrung nyan tabo, apa aja tabo, muhallil lah inan. Peue galak aja inan. Cok honda ka Mekah tabo, dites honda wakah. Mahareuh muhallil, nyang ka kena muhallil lom. Mangat that ka. Mandum meusapat awak-awak meujudi, awak jieb arak, minum, beuzina kan, apa semua, geutumpuk lam neuraka. Teungku nyang geupriek pruet bunoe, jeuet nadé teungku teungoh geupriek-priek pruet atau pruet nyang buta-buta kan. Lam neuraka jih, awak nyang jieb, peue kheun nyan awak piep sabu, tramadol, agen narkoba, penjudi, penzina, kan awak nyan ka hana geukumpul. Awak nyan ikalon keu teungku nyan. Keu lé wayong gawat that apa nyang geupriek-priek, ya Allah. Itu gawat ni, kan ada orang, padahai punggong tinggal duduk punggong neraka nyoe. Ai, tengok sibuk, sibuk, ya, je, ya, sortir droe. Droe itu ka tutong nyoe, ada ya. Keu lé wayong. Sang ke tunggu kata. Keu lé wayong ke tunggu, tunggu pane na lam neraka. Ka no tunggu ke teuma ni, nak buah Fir'aun kadang na. Bagaimana cara pèh geugah? Beuyak teuk. Nyang punggong droe teungoh tutong, gob jak eun. Ijak seumaken toe, seumaken toe. Peue nyoe, nyoe hai Teungku. Nyan teuke peuék layang jeumeuh nyang teunak kèn keu nyan. Nyan watèe tameu'en peurahô, talomba-lomba na, nyan watèe tabalap-balap Honda, nyang kupon watèe nyang keu nyan dia. Oh, tajak beutôi, nyang meupeugah meupriek-priek ngon nyang nyoe. Lagèe teuteugong buah priek ka nyang nyoe. Oke, tadayang, tadayang, ya. Jak nyoe maken toe, maken toe. Assalamualaikum, Teungku. Geu-eu Teungku nyang bèk ka bi saleuem lé nyoe ka inong. Hana kudoa jaweueb lé saleuem keu laju. Abéh, atau pruet kèe ka lé. Na jaweueb lah. Keuneuk nyoe droeneuh kon Teungku i donya. Mak inong, nyang keu nyoe. Kèe kupiké awak kèe paléng brat geuteuk lé Allah. Rupajih brat droe gohlom. Enggak na kutoh nyang hai. Hai peue na droe. Neucam-cam awak kèe donya nyan buet nyang keu gara-gara nyan han juah. Kiban-kiban nyan peugah lé kisah biôh. Nyan na meukisah lam neuraka tu. Geutanyoe lé Teungku nyan, geupeugah meunoe. Na teungoh di keuteuna-teuna awak kawan. Na, kèe awak kèe meu'en batèe nyang keunan, teuna awak kèe sigoe. Ikèe rumoh nyang bu meu'en nyang keudroe. Oh, Teungku Fir'aun droe sigoe. Keunan di kuyue awak kah, ka seumayang, ka seumayang awak kah, ka seumayang ka ibadat. Kuyue awak kah keu ibadat, lôn le tinggai ibadat. Kuyue kutam awak kah bak buet maksiet, tapi lôn na kumaksiet. Hana kuteupeue lé awak kah, tapi bak Allah han padub. Nyoe keuh sabab, maka dalam kitab nyan jiteubiet hadis apa? "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Paléng brat geuadeueb lé Allah lam neuraka itulah ureueng além nyang hana geubri manfaat ateueh malém gobnyan, han geubri manfaat, nyang ureueng nyan nyang geulheueh-lheueh lé Allah lam neuraka. Kon mudah-mudah lé ureueng dua. Makanya hati-hatilah. Peue nyang na keumudahan nyang jeuet tabantu uroe nyoe tabantu ureueng dua. Ha? Allah han pernah padub ureueng dua. Geutanyoe mi tanyong kan? Kiban lé Allah keu geutanyoe. Kiban tanyoe keu Allah, selesai masalah. Kiban Allah keu geutanyoe, kiban droeneuh keu Allah. Makanya, ketika terdapat ada sedikit rancu ya di dalam kehidupan, umpamanya meunoe, meunoe, meunoe. Kan ada lam siuroe kadang-kadang tanyoe adalah keupet-pet, umpamanya peureulèe péng, péng hana. Breueh pih ka mulai abéh, kan keuangan kita semakin menipis, kan. Nyan cara neusikapi ya, sadarlah bahwa kita punya persoalan hubungan antara kita dengan Allah itu punya ada persoalan di situ. Makanya kita pun menemui persoalan dalam kehidupan. Nyang meunan konsep dalam kehidupan ayah, umi ya. Lôn kiban cara keuneuk teubiet dari persoalan nyoe, maka selesaikan jalur kehidupan kita dengan Allah, Allah pun mempermudah kehidupan kita. Itulah konsekuensi kehidupan. Mudah. Asai ka na masalah, kita kembali, "Ya Allah, lôn teupeue lôn na masalah ngon droeneuh. Ya Allah, neupeudali keu lôn, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Baguskan kembali hubungan perjalanan kehidupan kami. Ya Allah, selalu dalam penjagaan-Mu." Kembali terus kepada Allah. Kita setiap saat menyadari kalau kita punya salah dengan Allah, itu paling baik. Allah tiep saat nyoe Allah geukeureuja sabe, ayah. Makanya kan di dalam ayat kursi kan tertera kalimatnya Allah itu tidak pernah tidur. Hana lupa Allah tidak pernah istirahat beliau. Makanya apapun kejadiannya, tidak ada yang luput dari pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Lupa je dah peugah. Ni kalau ni satu ketika kan, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala, beliau kan dikenal sebagai ulama besar ya. Geuseumeubeuet ya. Jadi dia tinggal geuseumeubeuet nyan, tiba-tiba dari jamaah, jamaah yang mengikuti pengajian kan, ibu jaroe, "Syekh, saya ingin bertanya." Padahal beliau ulama besar. Ulama besar ithèe di seluruh jazirah Baghdad, Arabnya ithèe dah tu. Ha? "Saya ingin bertanya, Syekh." "Gèt, silakan pada yang ingin bertanya." Peue geutanyong lé penonton nunggu? "Imam, detik ini, di saat ini, Allah sedang apa?" Nyan keutika pertanyaan gob tu. Teudong Imam Ghazali tu geuakui bahwa di atas ilmu masih ada ilmu. Ateueh langét mantong na langét. Padahal beliau tidak melakukan kesalahan secara zahiriah, secara pandangan itu tidak ada. Tapi bak Allah hana teupeue nyoe. Geukheun lé Imam Ghazali, "Anakku, Sungguh ini pertanyaan yang begitu berat bagiku. Berikan saya waktu. Gét, mungkin di pertemuan besok bisa saya jawab, insya Allah. Geuwoe Imam Ghazali, ubé na kitab geubuka tu. Tapi beliau tidak menemukan jawabannya. Beurangkat lom singoh seumeubeuet. Geutanyong lom lé ureuëng nyang sot, "Imam, bagaimana dengan jawaban saya atas pertanyaan saya kemarin?" "Gohlom meuteumé nyak, berikan saya sedikit waktu." Gét, uroe keudua kan, geuwoe, geubuka lom kitab, tidak beliau temukan jawaban. Inilah Allah, cara Allah untuk mendidik kita supaya lebih dewasa, Teungku meutuah. Hah? Uroe keulhèe, geuseumeubeuet, seumeubeuet, ya. "Imam, jawaban atas pertanyaan saya?" Teudong Teungku, Teungku, uroe keulhèe. Neuwoe seumeubeuet nyan Teungku, geuklik seujadi-jadinya geulakèe bak Allah. "Ya Allah, pakon meunoe, ya Allah? Lôn ka lôn seutôt, ubé na kitab ka lôn seutôt. Pakon hana jawaban?" Ka geuklik Teungku inan. Sejenak beliau beristirahat, teungeut geuh. Lam geuéh nyan trok Rasulullah. Rasulullah sering dengan kalimat "anakku". Itu Imam Ghazali, "Anakku, sayang tak?" Neutanyong lé Rasulullah, "Anakku, ada apa? Peue teuma na? Kenapa kamu begitu?" Jeuet lagèe pucat, lagèe ureuëng putôh seumangat. Neupeugah lé Imam Ghazali, "Ya Rasulullah, bantulah saya. Neubantu lôn, ya Rasulullah. Neueu jamaah, ya tanyong bak lôn saat ini Allah sedang apa? Han teupeue jaweueb. Lôn seutôt ubé na kitab para alim ulama nyang geukarang ulama, hana teupeue. Ya Rasulullah, lôn klik bak Allah. Alhamdulillah ka trok droen, berikan saya jawaban, ya Rasulullah." Neupeugah lé Nabi peue? "Wahai Abu Hamid," neupeugah siat bak ureuëng nyang tanyong nyan, dan untuk sekalian umat, bahwa setiap saat, setiap detik, di bawah detik lom Teungku meutuah, Allah selalu sibuk memikirkan, mengerjakan apa yang Dia ciptakan. Peue nyang Allah ciptakan, itulah Allah sibuk ngon atra nyoe tu. Allah geupeuduli geutanyoe, Allah geubri rezeki tanyoe, Allah geubri sehat tanyoe, Allah geujaga perjalanan tanyoe. Semua ini adalah Allah yang menggerakkan. Semua mandum buet Allah. Nyang keu nyan buet Allah. Kapan saja Dia tanyakan, Allah selalu dalam kesibukan di atas penciptaannya. Geusibuk keudroe, nyang neukalon keudroe. Mana hamba-hamba-Ku yang taat dengan sebenar taat? Mana hamba-hamba-Ku yang taatnya hanya untuk kenikmatan dan manfaat dunia saja? Ada juga mereka yang tawadhu hanya memikirkan akhirat saja. Maka Allah geupantau keudroe. Alhamdulillah, geupeugah lé Imam Ghazali, "Alhamdulillah ya Rasulullah, terima kasih, gét, gét, gét." Singoh geujak Imam Ghazali, hana ureuëng nyang teumanyong nyan, ayah. Gohlom trok, Imam Ghazali awai trok. Geubuka pengajian geukheun lé Imam Ghazali. "Soe nyang teumanyong nyang gohlom lôn jaweueb nyan, soe? Na trok uroe nyoe?" Tiba-tiba hadir seorang pemuda yang bertanya kan, geuhadir, geubeuet jaroe dari kejauhan. "Imam, tidak perlu dijawab, Imam, tidak perlu dijawab." "Pakon?" "Banyak-banyaklah engkau membaca selawat kepada orang yang memberikanmu jawaban." Meu'a geuklik Imam Ghazali. Yang perlu kita bicarakan apa tu? Ada dua pelajaran bagi kita yang bak malam ni. Yang pertama, di satu sisi tu, kita wajib taiktikeuet Allah sabe sibuk geu-open geutanyoe, geupeureumeun tanyoe, geubri gaséh geutanyoe, geubri sayang, rahmatnya begitu luas untuk kita. Tetapi di mana posisi kita pada saat ketika kita sedang lalai di dunia ini, jauh daripada sujud kepada Allah? Itu yang pertama. Yang kedua, Teungku meutuah, yang berbahagia, bahwa di ateueh langét mantong na langét. Ileumèe nyang na bak geutanyoe bukan berarti kita yang di atas. Berikanlah fatwa-fatwa yang tidak menyesatkan di tengah-tengah umat, karena ini tanggungannya singoh di negeri akhirat. Peue nyang tasampaikan, itu semua han luput dari pandangan Allah, tetap akan dimintakan pertanggungjawaban. Karena neupeugah lé Allah, "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Setiap pendengaran, pandangan, dan apa yang terlintas di dalam hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Singoh mandum akan geutanyong. Mandum geutanyong, meutuah. Makanya persiapkanlah di ateueh pertanyaan-pertanyaan tersebut. Ya, tanyoe keu Allah, meutuah. Meunyoe nyoe ka tetap, kana ketetapan dalam kehidupan, ajaklah keluarga kita. Kita seorang suami, bimbing suami, istri, dan anak-anak di jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa Taala. Jaga mereka dari ancaman neraka. Demikian dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, jaga istri dan anakmu dari ancaman neraka. Lagée nyan lagée Nabi mi meutuah. Geuangkat derajat ureueng inong. Walau uroe nyoe teungku perselisihan di teungoh rumoh tangga antara istri dan suami, suami dengan istri, fenomena yang begitu langka, nyang hantom tadeungoe. Nyan barosa neukalon bak lewat P3K, keunan nyang taleuek peurumoh. Ha Allah ya Tuhan. Kita sebagai netizen sebenarnya jangan cepat-cepat menyimpulkan persoalan kehidupan orang. Inilah harapan kita. Untuk apa tu? Kita kok bisa mentakwil kehidupan si A, si B, meunoe, nyoe meunoe. Kita ambil kesimpulan, coba memberi komentar. Kalau iya, kalau tidak, ya kan dosa tok-tok tu. Oh, peue lakoe nyang lakoe bangai nyang han tayue péng, bandai yue péng, beupeurumoh icik segala. Apa iya? Nyang ilôn hai beutôi mikir tu, sidroe suami ini kan peukheun rumor ya, yang kita dengar. Itu kan belum ada kepastian. Meunoe mantong. Seorang suami lewat P3K, icre peurumoh. Berita yang beredar demikian ya. Tapi kok bisa viral se-Indonesia? Nyan hai beutôi mikir ilôn, Bu. Se-Indonesia viral karena seorang lelaki lewat P3K, istrinya lalu diceraikan, ditelantarkan. Nyang barosa 150 droe ureueng inong nyang pasah lakoe bak dinas syariat, han viral. Pakon? Sabab bu ureueng inong meugila takue ureueng agam nyang hana ubu. Tapi bak bu ureueng agam ka viral, memang hebat ureueng inong, hebat. Hana cucok sagai ureueng inong. Tapi walau demikian, geupeugah lé Nabi, ureueng inong han geubi deuek ayah. Han geubi deuek, meunyoe na salah teungku nasehati. Lahé Nabi geuangkat derajat ureueng inong, tugas tanyoe geujaga ureueng inong. Nyan nyang tugas. Teuntée ingat Nabi gimana? Kenapa memang diprioritaskan oleh Allah? Geutunyok, itu pada Rasulullah contoh tauladan yang baik. Karena hana nyang kureueng bak Nabi dari sisi pemerintahan, beliau menjadi kepala pemerintahan yang berhasil dalam ranah keagamaan. Oleh nyan dari segi kepala keluarga, beliau pun berhasil mendidik anak dan istri, bahkan cucu menantunya berhasil dididik. Di mana saja, di berbagai lini dalam kehidupan, Rasulullah lah panutan. Ureueng syiek lôn, neupeugah lé Nabi, meunyoe na masalah lam rumoh tangga, han geubi poh-poh ureueng inong. Nyan, ilôn teunang, teunang ureueng inong, teunang, teunang. Han geubi poh. Lôn tanyong bak droeneuh jaweueb ngon jujur. Meunyoe peurumoh geutanyoe sakét siuroe, dua uroe, lhèe uroe, ho neuba? Neukubu. Kiban lakoe. Ah, nyan ureueng inong, ureueng inong neudeungoe kadang lakoe droe nyang peugah nyoe. Keuneuk peugah ilmu han geujeuet, peugah inoe uroe. Eh, ini tanda. Meunyoe sakét peurumoh geutanyoe siuroe, dua uroe, lhèe uroe, ho taba? Rumoh sakét. Meunyoe sakét ka 3 minggu, ho taba? Ho? Kiban, tapeuék beulayang. Meunyoe ureueng inong pujot, keunoe ka jeuet. Meunyoe keunoe puom dah kaku tapeuék. Kita gurèe dan. Ayah, ho na, meunyoe ureueng inong ka 3 minggu sakét, ho taba? Nyoe peutéh hana ureueng inong meununggu, tak? Bukan maté pun. Ureueng inong meunyoe sakét lhèe uroe geuyue ba bak klinik, mé rumoh sakét periksa, itu perhatian kita berikan. Malam watèe neuréh, watèe taeu kureueng sehat, banyak nyoe meunoe neugusuk bak talak ureueng inong ngon itreun gaséh sayang, neucom bak talak dengan gaséh sayang. Muah. Eh, tuah. Loh, nyoe, ini kan sekedar, apa kan, teori atau cara tu kan. Droeneuh ureueng inong, na merasa senang nanti lôn peugah nyoe? Senang sama hantom teumé lagèe nyan, biasa dapat ayat kena. Meunyoe sakét ka 3 minggu, meunyoe sakét ka 3 minggu, nyan bèk lé bak rumoh sakét. Bèk lé bak rumoh sakét. Ho taba? Neuba bak toko meuh. Nyoe. Neukhem ju beuraya-raya, bah hana muphom bahasa, hana muphom bahasa. Beubahasa hana muphom. Kok beugai lom nyang sakét ka 3 minggu, kuyue mé bak toko meuh. Kuyue mé nyang mé. Kon ya dok meuh. Nyan ka beda bahasa. Neumé bak toko meuh biasa jih ureueng inong kan. Bang ka 3 minggu sakét, dia tadi baju buhan, empat baju bu, baju je. Meupajoh buleuen bacut ngon sehat, nyoe ka 3 minggu ka sakét droe nyan. Rumoh hana soe, aneuk miet hana soe, ilôn mak guna na jrat that lôn nyan, meupajoh buleuen. Nyan neupeudeh ngon Honda teungku, neucok jarom-jarom infus, neulheuem, neupeuduek Honda, neumé ikeue cokok meuh, neupeudeh. Iteubiet doh, ha, meunan nyoe. Nah, ubat-ubat tramadol, tramadol nyan mandum boh, mandum hana pakai lé teungku, sehat ju ureueng inong, takheun lom bak ureueng inong, ci neueu teuh nyang galak droe. Ilôn ayah mandum galak lôn, meunyoe mandum galak, ilôn droe na. Jadi kata meunan, bukan ureueng inong, neujaga ya, tugas kita dulu. Ya, kita tanggung jawab tengah di akhirat. Jak bak rumoh gob bi saleuem, padum goe teungku lhèe goe. Contoh. Assalamualaikum. Deungoe lé. Nabi nyan nyang geupraktek teungku keu geutanyoe. Deungoe lé. Hana teuseue. Assalamualaikum. Hana diteugoe teuk. Assalamualaikum. Hana di. Ngon peue neujak meunoe, ngon Honda, peue Honda ya woe. Nyan adab. Ladôm jak bak rumoh gob, tantang di rumoh yah geuh nyan. Hei, Assalamualaikum. Peue bloe bak rumoh nyoe peue deh? Keu kamoe bloe kamoe bila dia, peue na ureueng peue hana deh. Peue ingat nyang keu geureupoh meunoe rumoh gob. Hanjeuet guna nyan. Makanya kita wanita ureueng inong nyang teungku nyang pakaian neujaga. Nyang pulang uroe nyoe ureueng jak bak rumoh gob teungku. Geutanyoe ureueng inong maaf, ilôn lôn kalon peurumoh droe lôn. Ya, maaf. Adak neueu lagèe nyoe kana peurumoh peue lah dah. Ladôm tu dah, nang dah wadah nyan. Na ureueng inong bunoe bak lôn pajoh khanduri kan na kamera bunoe icok droe kutamong nyan. Lé kupeue na kupeue keu. Nyan tu payah dikirém dulu nyan. Dijaweueb kamera meunan kan, ilôn kukayok, wah, ini orang rugi. Rupanya awak nyan penasaran, karena kan dia baik tengok ini tubuh putih, yang putih, yang putih, yang putih, yang putih. Makanya siap-siap juga kamera, ilôn biasa mudah, mau nama mau, assalamualaikum, baru kamera, cek, ayo aku. Nyan di kamera nyan, ita nyang teubangon ni, ijo goe nyoe. Ijo kudeungoe, dum kudeungoe. Dum kudeungoe bunoe, lé gob bukan, tapi kon bak rumoh nyan, lé luwa rumoh keudu buka nyan. Nyoe nan ku putéh nyan ijo goe nyoe. Tapi hana peue lah, memang ka resiko keuneuk beugok, maka. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah peue ya, nyan di dalam ruang tamu, dalam rumah, uroe nyoe karena ureueng meujamé hana lé meuadab. Kok? Wah. Ilôn lôn ngieng istri ya, peurumoh lôn. Kadang-kadang namanya ureueng inong seumakun, kan pakaian agak sedikit terbuka, suum gitu kan, karena suum. Hana geupakai cok ulèe, kadang-kadang geupeuduek sagai meunan. Jadi lôn jih lôn nunggu. Di peurumoh lôn meunoe. Nyoe peurumoh gob kiban kan. Paling nyan meunyoe igob ijak bak rumoh lôn teuntèe dari jiôh, "Assalamualaikum." Ka tateupeue lé gob. Meunyoe kon rumoh teungku kiban itamong nyoe. Lôn keunan ingat lôn. Karena geutanyoe meunyoe pulang ka meugarang-garang, hana tateupeue bak nyoe. Tanyoe-tanyoe kana ulèe u dalam, ureueng-ureueng, "Assalamualaikum," geupeubuet keu nyan. Cukup bahaya nyan, adab nyan dijaga. Ladôm na di nyan, maaf ya, ibu-ibu ya, nyan pakai jilbab, ha. Geuyue tôb nyang bahaya bak ureueng inong nan teumpat. Nyang bahaya. Nyoe kana droeneuh kan Banda Aceh, Meugah Banda Aceh, nama kota megah. Jadi tolong dijaga. Efeknya dalam rumah tangga nyan cukup bahaya. Jilbab neupakai nyang bahaya bak ureueng inong dua peue nyan. Nyoe maaf, dua peue. Paling bahaya bak ureueng inong. Makanya di YouTube. Yang pertama ladang ganja. Nyang ratu kan? Nyang ratu nyan ladang ganja. Yang kedua apa ni, Bu? Nyoe inong, dapu meunasah. Makanya dalam Islam ada istilah kan jilbab syar'i. Keupeue jilbab syar'i nyang geukheun syar'i tu, maaf, tutôp rangkeu jih. Di rayeuk, likot pun tutôp, dua peukara nyan tutôp tu. Nyan bahaya that, Umi. Nyoe lôn bri contoh kecil, contoh kecil ya. Kalian kan biasanya kalau pagi ada bajèe jemuran kan, pun di depan rumah atau di belakang. Na ada padé, na ada pakaian, nyan hana neupakai jilbab umpamanya, atau baju yang nampak lengan. Ini kan bagian aurat kan. Neuteubiet, neuteubiet ju pakaian, watèe na ada meunoe, geulewat ureueng sidroe. Kaitan hubungan apa silsilahnya tidak kena kepada keluarga, artinya bukan mahram lah. Kon mahram, geukalon satu sisi bagian bak tuboh droeneuh. Oh, deuh, ôk teungku. Ôk teungku, nyoe inoe deuh nyoe. Nyoe, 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 nyoe takue nyoe. Ini kan bagian yang wajib tatôp. Wajib tatôp nyoe, tôp aurat. Deuh satu sisi nyoe, Ban saboh rumoh han geutông ibadat lé Allah. Ban saboh rumoh. Nyang keu keumudahan, pat tajaga. Jadi, watèe taibadat susah tajaga nyang hék that. Ibadat memang brat, Bu. Tamita ileumèe mangat that ibadat, watèe taibadat tasunggoh-sunggoh ka bak tajaga bèk gugur nyoe, nyoe nyang leubeh brat hék lom. Peureulèe that, ya. Yang pertama dari kita kepala keluarga, yang kedua dari ibu. Ketiga, kalian berdua wajib apa yang diamanahkan oleh Allah, itulah anak. Aneuk nyoe, Teungku meutuah. Dalam agama, Teungku meutuah, ini diwajibkan kepada dua orang tuanya untuk mengajarkan akan ilmu pengetahuan agama. Pertama, beuglah peukara ilmu tauhid. Kedua, ilmu fikih. Ketiga, ilmu tasawuf. Seterusnya, ada baik ilmu mantek, bayan, ma'ani, dan lain sebagainya. Nyang ka laén surah tu. Nyoe nyang penting that lé. Ilmu ketauhidan yang menyangkut dengan fardu ain itu diwajibkan yang mengajarkannya orang tua. Cuma karena orang tuanya punya keterbatasan ilmu, maka dia indah bak beuet. Jak jok bak balè, bak walid, jak jok bak meunasah atau na pengajian, jak jok. Itu tanggung jawab. Cuma perbedaan, Bu. Semakin berjalannya hari, waktu, minggu, bulan, tahun, terus bergeser, Bu, ini semua ada perbedaan. Dan perlu kita perhatikan bersama bahwa program-program kafé, Teungku, nyang itamong dalam aturan-aturan pemerintah, nyan kon mandum jeuet taikot, Teungku. Nyang hanjeuet tetap kita tolak di Aceh, Teungku. Walaupun bahwa dari pemerintah pusat Indonesia kan, memang status tanyoe meutamong kumat keudeh. Tapi bukan berarti peraturan-peraturan kafé nyan wajéb taikot lé tanyoe inoe. Contoh, ada satu undang-undang yang diberlakukan oleh pemerintah pusat, nyan nyang diberlakukan di Aceh, artinya secara tidak langsung kita membenarkan merusak dengan sengaja akhlak dan moral aneuk-aneuk Aceh. Karena ketika kita menempuh jalur agama, sebagaimana yang diperintahkan dalam agama, ketika kita praktek, terbentur dengan undang-undang. Nyang carông kafé, ya. Undang-undang perlindungan anak itu hana peureulèe tu. Hana peureulèe sebenarnya. Salah, aturan mainnya salah. Meunyoe undang-undang perlindungan anak, pakon tanyong bak droeneuh, pakon hana undang-undang perlindungan ayah? Na? Hana undang-undang perlindungan ibu, na? Keupeue jih aneuk, Teungku? Karena aneuk nyoe mudah. Peue taneuk wit keu kanan, taneuk wit keu kiri, ini mudah, masih kosong. Ho nyang dipasoe, Teungku. Ipasoe gèt, aneuk nyoe akan gèt. Ipasoe hana gèt, aneuk nyoe teutap hana gèt. Tanyoe taneuk pasoe gèt, tetaplah harus ada kekerasan, walaupun kerasnya itu juga ada dibatasi dalam agama. Neu lôn peugah, umu 5 thôn lam agama geuyue ajarkan anak tentang ibadah. Salat. Umu 6 thôn beukai peubuet. Umu 7 thôn hana ipeubuet geuyue poh. Itu perintah agama. Agama geuyue poh, cuma ada batasan-batasan, pat tapoh. Geukira-kira, Teungku, daerah pha cumiet. Meunyoe tapoh hinoe, bèk nyang berkenaan dengan tulang atau tempat-tempat yang rawan, peue keu cacat. Nyan geubri lé agama, Teungku, geuyue poh. 11 thôn umu aneuk gohlom item seumayang, geuyue poh kadar iteubiet darah. Nyoe neumuphom bahasa, ya. Geuyue poh kadar iteubiet darah, bukan sampai iteubiet darah. Kadar, kadar. Berarti meunyoe nyoe kreueh nyoe, nyoe kadar jih iteubiet darah. Setel uyueng jeuprah. Artinya beuna ketegasan, benar-benar. Kenapa? Karena investasi akhirat yang sebenarnya tempat kembali kita di akhirat nanti, itu harus ada investasi. Apa itu? Nyoe pat deposito donya tu. Deposito akhirat itulah anak. Karena ubé nyang ka lôn pelajari, Teungku, ubé nyang ka lôn teumé, saya pun bukan ahli ilmu. Meubé nyoe ka lôn na ileumé cit lôn ayah, eh? Di lôn pelajari, meuteumé bab, meuteumé bab. Ada anak yang keluar dari surga, dia menjemput orang tuanya dalam neraka. Itu ada bab. Aneuk teungoh disenang-senang dalam syurga. Tiba-tiba geupeudeungoe lé Allah. Aneuknya dalam syurga teungoh duduk dia bersukaria kan. Ideungoe tu, "Ya Allah, keluarkan kami dalam neraka, ya Allah. Sungguh kami telah berlaku maksiat dan zalim kepada-Mu di dunia." Nyan suara nyan, alunan nyan geupeudeungoe lé Allah bak aneuk nyoe. Maka anaknya pun mengenali, "Ini suara ayahku, nyoe su yah lôn nyoe." Hanya kau turi, "Ini suara ayahku." Iteubiet. Iceubiet dari pintoe, geutanyong lé malaikat Ridwan, "Anakku, mau ke mana?" "Malaikat, izinkan saya keluar." "Kenapa, Nak?" "Pakon, apakah tidak ada kesenangan bagimu?" "Kon nyan. Tidak ada artinya kesenangan pada diriku ketika ayahku menderita dalam penyiksaan di neraka." Geupeugah lé malaikat Ridwan, "Aneuk lôn, saya tidak membenarkan. Karena ini sudah menjadi ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah mungkin ayahmu banyak dalam maksiat, menanggung segala dosa bagi istri dan anaknya, maka dia yang menanggung siksa. Saya tidak ingin mendapatkan kebahagiaan di dalam syurga ini ketika ayah saya merasakan penderitaan di dalam neraka." Maka malaikat Ridwan mengadu kepada Allah, "Ya Allah, kiban?" Geupeugah lé Allah, "Peuleueh." Geupeuleueh aneuk miet dua nyoe iplueng keudeh. Kudeh di leumbah neuraka, di teupian neuraka. "Ayah!" Iduek aneuk manyak nyan, dia mengeluarkan air mata, dimohon kepada Allah, "Ya Allah, kalau memang sudah ketentuan-Mu, saya sebagai anak mendapat nikmat dalam syurga, sementara dua orang tua saya di lembah neraka, izinkan gantikan posisi. Karena pada dasarnya saya dibesarkan dan dilahirkan oleh orang tua saya, hanya saja orang tua saya saja yang larut dalam mendidik saya. Ya Allah, neugantoe, neupeuduek lôn lam neuraka, neucok yah lôn dan neupeuduek keudeh." Neupeugah lé Allah, "Segala bentuk kebesaran-Ku dan kasih sayang-Ku." Nyoe keumeunyoe cinta anak kepada orang tuanya. Malaikat Malik Zabaniyah, peuteubiet yah jih. Ikheun lé manyak, "Ya Allah, ibuku juga ya Allah." Mak jih teubiet. Tamong keudeh lam syurga. Nyang bèk keubuet gob. Nyang bahasa lôn, bahasa lôn. Bèk teuk na bahasa meunan bagi di akhirat hana. Keubeutôi nyan na tateumé bab tu. Tetapi yang perlu kita sadari, gohlom meuteumé bab, gohlom meuteumé bab. Geupeuteubiet ayah, geuteubiet ayah lam syurga, dia cok aneuk lam neuraka. Nyan hantom kudeungoe. Nyan hantom kudeungoe. Semua kita kan berharap, watèe tadeungoe meunoe, "Ya Allah, jadilah anakku nanti yang menjemputku dalam neraka." Mandum orang tua berasumsi demikian kan? Tanyakan pada diri kita, apa yang sudah kita tanamkan pada tubuh anak kita hari ini? Lam kehidupan jih, peue nyang ka tapasoe teungku, yang bisa dia nanti menjadi anak yang saleh, anak yang siang dan malam selalu mendoakan dua orang tuanya, kelak di akhirat juga dia dapat menolong kedua orang tuanya dari dalam neraka, jeuet meupinah, nyoe uroe nyoe teungku dah teupike. Makanya yang geukheun deposito itu bukan uang. Bukan sesuatu yang kita simpan untuk hari depan. Tapi ingatlah, hari depan kita, masa depan kita yang kekal abadan abadi, itulah negeri akhirat. Maka pada malam ini, sedikit kita himbau agar menjadi bahan renungan untuk kita bersama. Jagalah anak istri kita daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita ingat pakon aneuk lôn meunoe, ya Allah. Lôn aneuk buat yub bak dayah hai tem carông. Neubaca sigoe ie, neudoa keu aneuk lôn. Ingat-ingatlah, manusia akan mengarah sebagaimana apa yang dia makan. Nyoe ingat kalimat. Lôn ulang. Geutanyoe manusia, baik ayah, ibu, atau anak yang sedang kita didik hari ini, apa makanan, makanan apa yang kita berikan, dia akan mengikuti arah makanannya. Muphom kira-kira? Tapeuaceh lom meunoe. Lôn aneuk lôn beutaat ibadat, makanan jangan diberikan yang haram. Sesuatu yang haram jangan pernah tersentuh di lidah anak. Nyoe efek aneuk batat ngon makanan hareuem. Ingat, kita sebagai istri ya, kalian itu sebagai anggota dewan dalam rumah tangga. Droeneuh sebagai anggota dewan legislatif yang senantiasa mengontrol kinerja eksekutif pimpinan kalian itu para suami. Maka jih watèe lakoe puwoe péng, lakoe puwoe makanan, kalian tanya. Inilah sebagaimana diberi contoh bak keluarga Nabi. Ketika Sayyidina Ali karamallahu wajhah geuwoe u rumoh tu, apakah beliau bawa uang ataupun bawa makanan? Fatimah bak pintoe geutanyoe. Suami lôn bunoe geuyue bantu gob, na unta gob nyang lheueh agak liar, itu saya bantu diberikan upah, jelas. Makanan ini dibeli dari mana? Geutanyoe. Kenapa? Inilah asal muasal rusaknya rumah tangga. Daripada sesuatu yang dilarang, sesuatu yang diharamkan oleh Allah, nyoe ka berkekalan dalam rumah tangga. Umi, ayah, Nyoe kheueh punca keributan dan kerusakan, kehancuran dalam rumah tangga. Meunyoe tatem prediksi, ya, atas kesadaran kita bersama, persoalan paling rayeuk dalam kehidupan yang pertama cok péng bank tu. Maka jih nyang hareuem kan, kita berbicara masalah haram kan, tacok péng bank nyan itu adalah sumber masalah terbesar dalam rumah tangga. Cepat atau lambat, sedikit demi sedikit, persoalan akan tumbuh. Saboh, saboh, karu lam rumoh, han teuntram, aneuk sakét, gohlom puléh aneuk sakét, ma teuh, gohlom puléh mak tanyoe ka sakét peurumoh. Cit meunan bertubi-tubi, karena Allah tidak senang melihat pada satu tempat satu keluarga itu berkekalan daripada sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Péng cok péng bank, cok péng koperasi, nyan bék na lôn dua. Man teungku kamoe sangat membutuhkan, geukira membutuhkan darurah lam agama ketika berkaitan dengan hilangnya nyawa. Nyan hintang nyan baru nyang hareuem jeuet keu haleue, item teungku. Nyang hareuem jeuet keu haleue. Ketika apa? Ketika kita berhadapan dengan darurah. Ôt na kadar darurah, ôt apabila tidak ada apa yang dikonsumsi, maka kita akan mati. Contoh teungku, jitawan, diancam bunuh. Banyak keringanan dalam Islam bisa kita tempuh. Tidak serta-merta, "Oh, lôn ka peureulée buat cok ju péng bank," kon meunan. Yang haram tetap. Maka untuk membersihkan diri dari yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nyoe brat. Untuk tapeugleh droe nyoe brat. Makanya dalam agama, dalam hadis-hadis Nabi boleh dicek. Dipeugah lé Nabi apa? Satu titik makanan pernah dirasa oleh lidah. Makanan apa? Makanan hareuem teungku. Itu meurasa lé lidah nyoe teungku. Ka, hôi jak makanan, takut. Sigoe, 40 hari, 40 malam doa kita tidak diterima oleh Allah. Nauzubillah. Ya, nyan bahaya. Oh, lôn teungku, watée lôn meudoa beugeutong ju lé Allah, hindari dari makan makanan yang haram. Syubhat saja kita hindari, yang haram apalagi. Jaga teungku. Tetap ada kemuliaan dan keberkahan apa yang kita keluarkan, apa yang kita sampaikan. Tapeugah bak aneuk, ideungoe aneuk. Kenapa? Dia sinkron. Lidah yang suci tidak pernah tersentuh haram, tubuh anak kita tidak pernah kita berikan makanan haram. Kenapa anak ketika kita perintahkan, "Neuk, tolong ayah neuk," ibudoh ju. Kenapa sinkron? Ibarat remote, bola pemancar depannya masih aktif. Dan keudeh pun na bola pemancar, ketika ditekan sinkron. Nyoe meunoe geuh ibarat lagée bateri nyang mantong aktif, tekan remote hana kendala. Asai ka kureueng ka meugeuratan, inilah diibaratkan dengan dosa nyang na lam tuboh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ulôn teuingat ayah, Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal itu adalah termasuk salah seorang ulama mazhab mujtahid mutlak. Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Imam Hambali, masa kekhalifahan beliau, pernah melewati satu kampung. Satu kampung. Geupiôh siat bak saboh keudè teungku, karena diharapkan untuk berhenti. "Wahai imam besar, berhentilah. Ha? Siat ngon kamoe inoe." Geutreun Imam Ahmad. Teungoh geupiôh nyan, geukalon lé sidroe ureueng inong janda dari kejauhan. Nyoe sang ulama besar, Imam Ahmad nyoe sang nyoe. Geujak inong janda nyan teungku. "Assalamualaikum, Imam." Pastilah pengawal-pengawal beliau kan, "Ibu, ibu, bèk ilèe keunoe, Bu. Bèk ilèe." Geu-eu lé Imam Ahmad. "Jangan, jangan hentikan dia. Ada apa? Ibu ada apa, Bu?" "Andakah Imam Ahmad bin Hambal?" "Nyoe." "Alhamdulillah, ya Allah." Geujak ureueng inong nyan. Geutanyong lé Imam Ahmad, "Ada apa, Bu?" "Lôn peureulèe that ngon droeneuh." "Perlunya apa? Peue peureulèe ngon lôn?" "Peue peureulèe neutanyong, peue peureulèe neucurhat." Nyan, ingat bahasa ya, ingat bahasa. Geukheun lé Imam Ahmad, "Peue peureulèe neuteumanyong huköm atawa mau curhat?" Geujaweueb lé ureueng inong nyoe, "Ummi, maafkan saya, Imam. Tempat curhat saya bukan pada manusia. Tempat curhat saya hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala." Nyan soe nyang deungoe teudong. Gawat nyoe, ka ureueng inong sembarangan nyoe. Kheun lé Imam Ahmad, "Lalu ibu ada perlu apa dengan saya?" "Saya ingin bertanya yang menyangkut dengan fatwa hukum." "Ya, silakan, Ibu, silakan." "Meunoe, Imam, Malam baroe, malam baroe, na rombongan gubernur ilewat. Nyang pat jalan blah nan, toe ngon rumoh lôn nyang pat blah anoe, ya, nyang pat rombongan keunan rot. Lôn buet i rumoh, lôn cop-cop ija. Tenun lah kalau bahasa kita, tenun kain kan. Tapi lôn kerjakan watée malam. Watée malam lôn keureuja. Nyoe, itu pun kalau ada cahaya bulan. Geutanyong lé Imam Ahmad, "Apa ibu tidak punya listrik?" "Tidak. Saya tidak ada uang untuk membeli listrik." Ya, pasang listrik hana. "Kamoe ureuëng gasien. Saya seorang janda. Saya menghidupi empat anak yatim di rumah saya." Lôn ureuëng gasien. Tapi lôn manfaatkan ketika buleuen peungeuh, na cahaya itam. Alunaga, Alunaga Banda Aceh. Saya manfaatkan untuk bertenun. Lalu siangnya, siang, watée cok uroe, kan jeuet, tidak. Di waktu siang saya sempatkan untuk membantu tetangga-tetangga saya, untuk saya peroleh sedikit upah saya untuk menghidupi, yaitu keluarga anak-anak saya. Kheun lé Imam Ahmad, luar biasa kak nyoe. Jadi yang ingin ditanyakan apa? Malam baroe, tiba-tiba rombongan gubernur lewat, geupiôh inan bermalam. Mereka tidak ingin melanjutkan perjalanan. Geupiôh inan geupeugöt tenda. Karena geupeugöt tenda lé pengawal, dipasanglah lampu-lampu sehingga, apa, kheun peungeuh. Terangnya, cahayanya itu terpancar kemari. Saya memanfaatkan pancarannya, lôn manfaatkan untuk saya bisa menenun kembali kain tersebut. Maka lôn peuhah pintoe, cahaya daripada tenda gubernur itamong bak rumoh lôn. Maka saya pun mengambil kesempatan, yaitu manfaat daripada cahaya lampu nyan. Hasil dari menenun saya, baroe lôn jak peubloe tiga lembar. Tapi saya ragu untuk memakan hasilnya. Saya ingin menanyakan fatwa kepadamu, wahai Imam. Peue na haleue ija nyan kupajoh péng? Karena lôn watée lôn tenun pakai cahaya lampu negara, nyan kalon mi sigoe-goe ureuëng yo ka hareuem. Teudong nafah Imam Ahmad bin Hambal. Luar biasa droeneuh ibu. Menyangkut dengan fatwa hukum, geupeugah lé Imam Ahmad, "Halal, demi Allah itu halal. Karena engkau tidak sengaja mencuri milik negara. Ini engkau memanfaatkan tu." Tamanfaatkan beda. Gob teungoh ipakai, cahayanya ipakai, kon sengaja secara langsung kita mencuri, artinya kita halal memakannya. Ureuëng syik lôn, watée tadeungoe kisah nyoe kita terbayang hinoe bak geutanyoe. Makanya, nyang kon milék geutanyoe, walaupun kita bekerja di sektor pemerintahan, mobil-mobil dinas yang kita pakai hari ini, Teungku, ketika untuk kepentingan keluarga, ketahuilah itu haram. Na moto dinas ibi ngon plat merah, gantoe plat itam, mé aneuk peurumoh teumpat rekreasi, haram. Membiasakan anak ék lam peurahô neuraka, nyang keu nyan nanggroe dua. Ijok fasilitas negara, tapakai untuk kepentingan keluarga, haram. Dari kita masih ada, kita masih sehat, kita sudah ajarkan, kita sudah wariskan kepada anak kita, membiasakan mereka hidup dengan harta haram, memakan daripada makanan haram. Nyoe lagée nyoe tipe keluarga, lam donya ka keunong ancaman neraka. Inilah pelajaran. Makanya Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, teudong Imam Ahmad bin Hambal. Geutanyong bak ureuëng inong nyan, "Kak, saya minta maaf. Kalau boleh saya tahu siapa anda sebenarnya?" Geupeugah lé kakak nyoe, lé janda nyoe, "Imam, saya adik daripada Basyar Al-Hafi." Meutamah teukeujot lom Imam Ahmad. "Engkaukah adik kandung daripada Basyar Al-Hafi?" Siapa Basyar Al-Hafi? Pernah menjabat sebagai gubernur di bawah kekhalifahan Imam Ahmad bin Hambal. Seorang gubernur yang tidak memanfaatkan harta negara untuk kepentingan keluarganya. Inilah yang membuat harum nama beliau. Maka wajar Imam Ahmad bin Hambal neukheun lé Imam Ahmad, sungguh luar biasa. Semoga amal kebaikan beliau diterima oleh Allah. Ka treb ka meuninggai, cukup ade. Adoe droe sendiri Teungku dalam keadaan miskin, rumoh mantong berlubang, padahal adik seorang gubernur. Nyoe keuh nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe, kita menduduki sebagai pemimpin, jangan kita manfaatkan milik negara untuk kepentingan keluarga. Nyoe hareuem, hareuem, hareuem kita wariskan kepada mereka. Akankah mereka nantinya menemukan titik terang dalam kehidupan? Jauh, Teungku. Kita tidak bisa mengklaim bahwa nyoe hana mungkin, tidak. Tapi jauh. Seolah-olah memang sudah terbiasa dengan perkara-perkara yang haram. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dalam rumoh tangga, maka jih pakon aneuk watèe tajak jok bak teumpat beuet. Tajok aneuk teumpat beuet, tajok ngon aneuk tetangga. Tanyoe sabe-sabe kirém péng, kirém breueh, kirém makanan jok udeh bak u dayah teungku. Iwoe sigoe dua ngon aneuk tetangga. Aneuk tetangga ka jidai imum. Ka jidai imum. Ka jikheun kitab. Tidak aneuk tanyoe sapeue hana. Tolonglah. Bapak Ibu ya, kita tidak menuduh, tapi ini untuk kesadaran kita bersama. Karena harapan kita keberhasilan anak nantinya menjadi kebahagiaan kita di masa tua. Teukalon aneuk kita berhasil, baik dia menjadi seorang mubalig, penceramah, atau menjadi imam, atau menjadi pimpinan dayah. Inilah kebahagiaan kita orang tua. Anak kita sudah diberikan kebahagiaan oleh Allah, mendapatkan kesuksesan dalam jalur agama, kita orang tua yang bahagia. Maka dari awal kasih mereka makanan yang halal. Ayah, maaf. Ketika tanyoe galak meujudi, maaf, ketika galak tameu'en slot, ini kan sedang umum-umumnya kan, walaupun ipeugah lé awak pemerintah, susah sekali memberantas judi online. Kan susah nunggu, tapi awaknyan inang peue ni mandum. Nyoe, kutanggong jaweueb ata nyoe nunggu. Nyoe keuh nyoe permainan awaknyan. Na teuingat masa Soeharto nyang ka tapeugah lé Soeharto lom. Ha, tenang Soeharto lé dia. Ha, tenang, ini Soeharto dia juga ka tinggal peuduek paleng di dia kan. Dia nampak dia jaga-jaga ke lom. Nyan masa Soeharto, ada satu teungku trik Soeharto, 1000 rupiah. 1000 rupiah, lagèe tameu'en undian, lagèe tameu'en undian ngon 1000 rupiah nanti bisa menang 1 miliar. Mungkin kalian nggak ingat aku. Han teuingat, kana droeneuh kan tuha droeneuh ngon lôn kan? Lôn kan mi berosak. Droeneuh cuman han teuingat atra nyan. 1000 rupiah bisa memenangkan 1 miliar. Padahal 1000 rupiah, Ibu ya, breueh jeuet tabloe inan. Eungkôt jeuet tabloe nyan 1000 rupiah. Nyang keudua meuhai ôn ribèe nyang jameun. Tapi gob hai pike keu breueh, hai pike keu eungkôt nyoe, 1000 rupiah taboh bunoe dilèe, kadang teukeunong 1 miliar kupeugöt rumoh. Nyang keunan geumeu'en Soeharto jameun nyoe. Dit na reubah keuluwarga ureueng nyoe seluruh Indonesia kali 1000 padum péng nyan cara Soeharto nyoe. Tapi ada menang-menang Soeharto nyoe di Aceh le that jasa jih. Ipoh ureueng pile, ipeugah lé gob, ipeugah lé gob. Ikan aku salah. Bèk teuk kaya nyang lom, pat ipoh, seupôt aneuk, pat rumoh, pat riba. Nyang kana awak nyan nyang mita masalah. Gob peugah, lé ipoh-poh ureueng masa dom jameun ka jih presiden. Ipeugah tu meuseujid pih na. Na tu meuseujid di Aceh, kok jai meuseujid Pancasila, nyan tu peugah Soeharto peugah nyan. Walaupun ikon péng jih kan, tapi na keubaikan nyang peureulèe peugah. Meunyoe ibireuen maka mau jai that nunggu, yaitu meuseujid Pancasila nyang peugah. Na Soeharto peugah. Bukan ikon nyan nyang lôn keumeung peugah. Nyoe tanyoe nyang tameu'en judi, tameu'en slot, tameu'en yaitu peue nyan. Bukan jalur-jalur haram lah. Kan kita punya penghasilan. Peurumoh hana iteumanyong. Nyoe nyang kerap terjadi di teungoh keluarga ya. Kerap that terjadi. Hasil jih nyan kan. Umpamanya kita baru menikah, tinggai bak rumoh tuan atau bak rumoh droe kan. Watèe na péng kan tabloe kueh, watèe tawoe seubot. Nah, nyoe péng, péng hareuem nyoe. Ini asalnya dari mana itu terserah. Ku judi lah, nyang ku judi, pokoknya judi lah, uang haram lah, ku péng sabu, tacok BO, tabloe kueh. Karena dia dah sebut dalam tabloe kueh, sayang kan, apakah anak, istri, mak tanyoe, kadang keluarga, tabloe lah kueh tanyoe kan. Ketika watèe tapuwoe kueh nyan, bèk neuminah, bèk neuminah, neuduek. Takheun bak mak tanyoe, "Mak, neupajoh kueh mak hai. Ureueng inong lôn, pajoh kueh aneuk mak, pajoh." Nyan watèe teungoh geupajoh kueh nyan neukalon bak babah teungku, na meudarah até nyan. Brat, memang dalam pandangan kasat mata ya, takalon beutôi nyan kueh. Tetapi dalam pandangan Allah, nyan apui nuraka deungon Nabi keuma tu. Apui nuraka deungon Nabi pajoh bak inong tu. Apakah kita tidak ingat meudarah gapah lam tuboh ureueng nyan apui nuraka nyoe? Nyoe meunoe bakti seorang anak. Bakti seorang anak ke orang tua demikian. Nyoe dubnoe tanggung jawab seorang suami kepada istrinya, tanggung jawab kepada anaknya. Dia bawa pulang api neraka, ya pulang, nyoe meunoe. Deungieng bak babah. Beusadar, "Ya Allah, lôn ka lumpoe apui nuraka, lôn lumpoe bak keluarga lôn." Sadarlah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Wah, karena awal kehancuran kehidupan kita, apakah berkaitan dengan orang tua, istri atau anak, itu mesti ada. Ka saboh, droeneuh ibu, para istri, saya mohon maaf, tanyoe kita baru melahirkan umpamanya kan, kita tahu profesi suami kita, meujampu tu, nyang haleue geutem, nyang judi pih geutem, tateupeue nyan. Tapi teuh geubloe susu mi, geubloe makanan dan sebagainya. Ini kan ada fisiknya ya, fisiknya. Kalian nggak mau menjaga, han neujaga fisik dari makanan nyoe, deuh deuh. Tapi han neujaga. Alah, ka memang meunan droe, nyang neupajoh ju, nyang tanggong keu gobnyan. Neukalon mi, dia terus ada imbas. Memang buet lakoe, tanggong jaweueb lakoe, nyang meudosa lakoe, tapi imbas dari makanan haram. Neucok makanan droe neupajoh buoh mi, kursi malam pajoh. Geupuwoe lontong, apa namanya itu, apa? Lontong, sate lontong nyang bri kamoe teupeue, ya, keunyan ju beudé. Neupajoh. Óh lheueh nyan geupuwoe makanan mangat-mangat di cubang, bloe boh langsat, bloe boh rambot, ureueng inong pajoh. Dia, istrinya sedang menyusui. Nyan neuperhatikan. Nyoe kan halo that, halo that nyoe. Nyang ibu, watèe neubi di, maaf, maaf. Watèe neubi di aneuk nyang meunoe. Perhatikan di kedua bola mata anak kita, ibu. Nyan nyang lôn keuneuk peugah. Weueh, weueh that. Kita memang tidak sadar, tapi anak tahu. Iteupeue jih nyan. Tetapi di nyan, aneuk, neungieng ateueh aneuk mata, aneuk mayang nyoe, ateueh aneuk mata. Anak, dua bola matanya itu sedang memandang dua bola mata dari ibunya. Seolah dia berkata, "Mak, sampai até neubi susu dari neraka keu lôn, Mak." Ikheun nyan meutuah. Kenapa kita tidak pernah sadar dalam hal nyoe? Dari manyak aneuk ka tabiasakan memberi makanan yang haram, maka watèe rayeuk bèk neumeulumpoe. Dia selalu ingat kepada kita untuk mendoakan keselamatan kita. Kenapa? Karena dirinya sendiri belum tentu terselamatkan dengan ancaman neraka. Nauzubillah. Inilah awal dulu. Makanya jaga baik-baik. Kita tidak ada yang ingin istri kita masuk neraka, orang tua kita masuk neraka. Hana ureueng nyang tem. Tetapi kita salah dalam mendidik mereka daripada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Setetes makanan haram yang masuk dalam tubuh, peue neupeugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Tiap daging yang tumbuh pada tubuhmu itu dari jenis yang haram, fannaru aula bih, maka neraka yang lebih layak bagi tubuhnya. Nauzubillah. Ureueng syik lôn. Berbicara tentang berbuat dosa, tidak ada orang yang tidak berdosa di ateueh muka bumoe kecuali Nabi dan Rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Semua kita adalah makhluk berdosa. Lôn malam nyoe, Allah memberikan kepercayaan kepada saya, diundang oleh masyarakat Alue Naga Banda Aceh untuk memberikan tausiah. Apakah bak neupike droe seorang teungku tidak berdosa? Lôn malam nyoe teungoh pidato, tidak merasa saya sedang mengajari kalian, Bapak Ibu. Hana merasa lam até nyoe lôn teungoh kupeugah agama keu droeneuh. Tang-tang lôn ka leubeh ileumèe, naudzubillah. Lôn pun hana kureueng dosa lam pandangan Allah, Umi. Makanya semua kita mesti sadar. Beubeutôi-beutôi sadar tanyoe bahwa tanyoe mandum na dosa dengan Allah. Cepat atau lambat, kita akan kembali kepada Allah. Tanyakan, sebelum kita kembali kepada Allah, pernahkah kita bertobat daripada dosa yang pernah kita kerjakan? Itulah kesadaran yang hakiki. Karena manusia semuanya berdosa, kecuali Nabi dan Rasul. Nabi yang mengatakan, neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah melakukan dosa, segera sadar dan kembali bertobat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Neukalon berapa besar nikmat, berapa besar rahmat, pengampunan Allah itu berapa besar. Sampai-sampai Allah geuboh bab taubat dalam Al-Quran. Ada surat At-Taubah. Apa maknanya? Menurut analisa kita lebih kurang, seolah Allah berkata, "Hai hamba-hambaku, sejauh mana pun engkau melangkah dalam kemaksiatan, sebesar apa pun dosa yang pernah engkau kerjakan, ketika ingin kembali kepadaku bertaubat, wahai hamba lôn, dub nan rayeuk rahmat Allah." Tapi kenapa kita semakin hari semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa Taala? Tanyakan pada diri pribadi kita. Iblih sampai malam nyoe mantong sujud kepada Allah, sementara kita, kenapa kita harus lari dan menjauh daripada Allah Subhanahu wa Taala? Iblih mantong sujud kepada Allah, geutanyoe kenapa tidak mau sujud kepada Allah? Ada salah apa hati kita dengan Allah? Tanyakan kembali. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ketika tiba-tiba ajal datang menjemput kita kembali kepada Allah, neupeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Allah han geutueng tanyoe tawoe bak Allah dalam keadaan berdosa. Tawoe bak hadapan Allah, tapi keadaan berdosa, fa inna lahu jahannam. Tempat membersihkan dosa itulah neraka jahanam. Ulôn bèk neraka. Sekarang, mumpung masih diberikan kesempatan, ada kesehatan, ada peluang, marilah sama-sama kita menuju kepada pintu taubat. Ingat Umi, taubat didasari dengan tiga syarat. Yang pertama kembali, yang kedua menyesali, yang ketiga berniat dan berjanji tidak mengulangi. Tiga syarat taubat. Geutanyoe kana bak pintu taubat ureuëng syik lôn. Mudah-mudahan kalaupun kita tiba ajal kita, itulah di pintu taubat atau setelah kita bertaubat, agar kemuliaan itu kita dapati untuk kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir